mie dolgan mege mujtamaoga wara bodan aam wa kam sihuruge nurakka fora fatibe eta bayako batibe me pay mihunge muli direwon fond fond we halak fave me sihuruge sabo sihuru hada mihage haddaki enavis marado me Naheekurevigenvaa Bodethi Faafathah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ada Bodethi Faafathah bayan kodun matka megenes de silsilage timmana faafa gotuga me badalani miedu algon menge Dhivehi mujtamaoga wara bodan aamu faafa me faafa mistaku me faafa an aragatuma meduirwa emme bodu esabaki Allah subhanahu wa ta'ala altakunge teren bayan altakuna devve ni'mattaka hasada veribon ade natija goto mistakun araganna me bodu faafa kimi sihuru hedun ade sihuru heduma kimi kiyevelitake kiyawa gottaka jaha fume me gotta bawaru kankan Allah subhanahu wa ta'ala deenuga Naheekurevigenvaa haram kurava fa kankan koggen jinni shaytanunge heterikama baarwerikan hodagen mistakunna gellun dunu wattaka kura kame egutun sihuru hada mihumed mujtamaoga waragina mege tiraga anhenunna firehenun e bahimene ade sihuru heduma beenun kura aadatta gengole mihunge bor efada fetta gengole mihunge batibe efada mihun kare daami hum bawaru ade sihuruge ondaguwa sihuruge nurakka fora fatibe eta bayako batibe medo pay mihunge muli direwon fond fond we halak fave me sihuruge sabon Allah subhanahu wa ta'ala bodo faafatha guteren laba faafa meki nabiya sallallahu alaihi wasallam bodo heffafa bayan kura hadiska sihuruge wahaka genna wafe de shaytanu e sihuru unganna di hedumge sabon كافر وفواك من قرآن من الله بقرة سورة وحي كربافه ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر يعني كما كو شيطان انت كافر وباميهم يستكون سحر انغنا دين اما سحر انغنو ما سحر انغنا دين مكي حرام كما ابن قدامه بدال في ادي كم بس خلاف علم بن مدغو كم خليفان انغودان فنوا كم بدال في ادي رسول صلى الله عليه وسلم حديث كربافه اجتنبوا سبع الموبقات تباميهم هلاك kurwani heffa fa ya duru hedi washe ege tirega bayan kodde wafe wa sihuru hedun sihuru mi hadani anika alifwa niyumata gelluwalo mattaka mihege ofavere dirulon hada kollu mattaka bay fara kiyawa kodinge kiyewon hada kollu mattaka bay fara mihege wazifa nota bayge rizqu bandu kuru mattaka bayge doni masbahanati ekama hasada verwegen nota danduta gowan libeti ekama hasada verwegen sihuru mi hadani bay fara mihuge forane gellum ve mihum marwegen datan e baade sihuru ge sabon ehen kamun ilmer vidaloni sihuru hada mihage haddaki enavis marado me sabu mihako marwejjiya bodate uquba ta kandalu wafe dinuga ade bodu faafe mi dolgon mege mujtamaoga wara bodan aam wa kam algom teren kam komme me kama de kolo hadanje ade sihuru rakatero mattaka korben hor emmi hakan kan koranje he doya ke Allah subhanahu wa ta'ala algon men emmen adalon men dare faskolo sihuru verina sihuru genu bakam salama kuraba rakater kurabun wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.